asó buli acá gorí. Hás gorí sóke bordac no óiyer. Rohingya genocide hái félaiye, zulum háiyore nizam, Bormar bútore halot solodde situation ekkána gorí koumor muúntu dite mone hoódde. Kessú na kessú hono Rohingya báiyaindor bútore de asé gairot bon ókkol uçíyore nojuwan ókkolore sáat dibo né hoiyore eriya. Te aijja Bormar halot fúni só, Bormar bútore solodde situation. Tokoriban 116 zon foijjonto military aijja fura Bormar bútore kessú zagat fight gorí maijje, decóitta fous ókkole, decóitta ókkole eriya. Ar kessú zagat mazé de asé plus goríyore maijje. Toi héçe de asé military théra, théra mu hoóde né, kuñri mu eriya. Híin só buji hoóde né, bumu hoóde, iín tine bóle fúañrati mari félaiye. E hás gorí Sagaing Deng hoóde Sagaingor elaka Mrammur mazé aijja tokoriban Mura hoóde cóor yíanor mazé maramari beci óiyer ar military de asé 21 gari Mrang cóoror eçe hottú, Mrammur eçe hottú golodde eçe decóitta fous tinnó sairgó fañssúaye berai dóri. Hítara tonzim alok, lekin nozoriya ekkán deki Bormar military maronor moksod tarattú. Aijja sairgó fañssúa decóitta fous ókkole berai dóri. Military gari zadde híinore rastattú thékiyore 21 garittú 12wan garire de asé plus gorí di, eçe plus goijjé diye baggula fúçaiye de eriya. Pedesa main hoddin beci hótara cis, tará áte banadde decóitta fous ókkole Bormar kuñri military zulumore bordac gorí no fari. Rasta boçiya fool kuñri no maribó. 21 garittú 12wan gari ítara hótom gorí félaiye. Oinno oinno zagattu diyan tinnan endilla aijja beci kuñri mora dehá zadde, military mora hoóde iín eriya. Plus goríyore maijje. Borma hátat mazé háiwanat ókkolor gontire, háiwan ókkolor gontire gong hoó. Maincór gontire yó hoó. Manúic ezzon duizon héng hoilé taiyó naiyó, kuñir uggúa duwá héng hoilé taggong naggong. Gong hoóde háiwanor. Te iín Borma hóborottú Borma koume lekédde decóitta ókkole. Saikkuwe hoódde larái gorédde kuñir eriya military. Híin naggong maijjí, tónse gong maijjí, 30 zon maijjí héng hoódde. Yáni tará hoódde añára iín kuñir maijjí de, háiwan maijjí de. Héng hoiyóre lekér, iín aññí hoóidde noó báiyain. Hóboror mazé endilla gorí leké de. Yá, abar sá buzí só, Bormar military ki húñc asé ki nái, iín ekkán zagat noó. Gura cóorot óite, farat óite gólai, farailla thiya zonor hañsa hañsa ói zagói, hontú góler, hontú niyeler, beggúne hát di saái táke. Zaga bor zaga, itarálla zaái buáiyore, zaite dam, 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 plus gorí diyore, ek kumottot mazé hótom gorí féladde. Beci maijje aijja, beci cúndor gorí maijje. Iín hone maredde? Bormar bútore zeto dhoilla koum asé, hé dhoilla koume kuñir military iínoré maredde. Mara foitto de hattú? Rohingya koumottú. Kiyólla hoilé Rohingyar maa boinaindóre genocide goríyore beci duk diye. Bormar bútore 200or uore zat asé de, éçe bútore Rohingyare koum adde dórmo forok goríyore endilla zulum goijjé de Bormar military ye, Bormar hókumote. Toi hítararé de asé hom az kom maa boinaindór bodola loibolla óile beggúnottú báfa foré de hotá. Aijja Bormar bútore ki soler, Rohingya ókkolor bútore ki soler só. Dec bidecóttu ziín holom dóroiya asé, híine nizor nojuwandúnoré dei no fare. Eçé WhatsAppot ek báiyor ek bái dei no fare. Zal daráile ere te fori giyé goi de Rohingya koum. Bormar military bodola lon, Bormar military ókkolor maa boinaindóre zulum goijjé de. Híyan Rohingya demakottú nili giyé goi, sáf gorí ki elomdar hoó, ki toleng-ola hoó, ki awam báiyain hoó, afosot báiyolla ek bái fori, ezzonore ezzone duñrai duñraiyore hári no faille, social mediat, WhatsAppor mazé galor larái óile goré. Einla thaim zargói, Rohingyar larái dec bidecót gorónor bútore no, bar kule gorédde zubane fare, ze zendilla loi fare éilla. Basi zargói honnúa, maa boinaindóre zulum goijjé de Mog Borma. Afsus, ó báiyain. Buzí aibálla kucíc goró fura koum. Bormar hálotor só, añáttu tofsilor sáte hoó no foribó. Hodún moijjé de yían, aññí yíantu tulí diyí niya. Tó baade bec bec hondót maijjé, yían ekkána gorí dui sair ór. Hoité mone hoór, tuáñrattú ekkána gorí jazba óile uçé né saibálla fura koumottú. Bormar kuñri military morar gonti 111 zon dóti aijja maijjé de yían. Toi héçe bec hondót maijjé, yíantu duwá tinnúa partir nam hoóm ena. Añárar fuddá hottú ziín niki Cíang ókkol asé, Pellengor mazé tará mari félaiye 30 zon. Sagaingor Cónguk mazé de asé maijjé hozon en hoitó sailé 23 zon. Ó báiyain, iín moraya. Sagaing Deng Endor mazé maijjé, aijja Endor larái ibá Bana blast goijjé dé, héçe tará mari félaiye, goni goni 20 zon. Héndilla Sagaingor éçe, oinno oinno zagat 10 zon, fañs zon, sair zon, tin zon, ín beggún mora zodi hísab gorí loilé, aijjar mora 111 zon. Yar nisottu hodún kelat turot dóil fotó diyé, ín óiye dé Kokeng bagi, MNDAA, ítara goto hailla 30 zon hañsahañsi mari félaiye. Yián ekkán Shan State-or Thailand-or border-ore hañsa loiyóre, Laos-or eçe aikká loiyóre, dui tin muá loiyóre de asé cóor yián fore. Koribon Lashio hoilé beggúne sinó, becbák foróinna ókkole sinó de eriya. Lashior mazé ítara gólai 30 zonor uore Kokeng ókkole goto hailla mari félaiye. Beci cúndor goríyore mare dibo óiye de Kokeng. Gólaibo de híinore ar neilto no de fán mare dibo. Só aijja Bormar hálot. Eén ekkán din nái de, ze honó ek dhákottu kuñir ókkol no mare de. Koumor muúntu yián to arekkán tulí diyum. Uggwá Dhaingor mazé latest Sakengor thana cók aircraft, Bormar military jet ókkol, helicopter ókkol eçe de héçe bútore Moggwá, Mobi, Mithilla, yiáno beci dhoóñr, tarár de asé latest thana cók. Yiánore keéngorí target goijjé Bormar public force adde. Keyingor KNU-r mahatátor mazé sole de KNLA loi bíriyore keéngorí hámla goijjé aircraft-or mazé. Tinnán larai jet tará dhoóñr mizail mariyore tofa gorí félaiye. Ín jet hondin, yián de asé Raciyattú golat diya híin. Toi agor ekkána gorí de asé hodún sada mikká ma jet asé híin diya. Fañssán ki gorí félaiye de, báñgi félaiye de. Yá buzí so, insane kucíc goille ki no gorí fare. Fura Bormar koume kucíc goríyore military aircraft-or mazé ki gorédde, hámla gorédde. Añára hodún así, Rohingya koum, içagún hoón bosór bosór, 10 bosóror matá matá mozolum boni hañdon, Bangladecór kúla aiyóre refugee banon. UN-or torfóttu bóle resolution ekkán beggíne breaking kúa sára fas goijjé Bormalla. Ki goijjé de? Hoto cúndor translate ó gorí der bái ainde. Fúinte kúb gom lage no? UN-or resolution yián UN-or durucor bútore táibo deri. Héçe ofisot endilla kitab raké de, asmali asé de, asmali ma tak gorí eribó deri. Híinore Bormar miyar lainga mane, Bormar honó hókumote, Bormar military ókkole UN-ottú fas goré de resolution híinor maniyore ítara honódin ham goré. Honódin endilla 70 bosóror age gozzíl de asé. 70 bosórottú aró bura, bura óiyore Rohingyare genocide gorí bade fura decóttaré genocide gorédde. Íte UN resolution manibo. Yián loiyore koumore tosolli doiyaiyó hodún asé. Aijja 5 bosór fán dhoilla tosolli dedde. Kessú buzé de, híine duniyaiye ham gorí aiyér, pressure di aiyér, UN-or torfóttu bettorfiya goríyore de asé. Rohingyar babote resolution ekkán de asé fas goijjé, hoiyóre koumore hoto cúndor goríyore modú diyóre, cuñçir mazé modú bórai diya fán gorí buzái dór. UN-or resolution loiyóre miyar lainga manibo, Bormar terrorist military ókkole, Achampeng ókkole manibo. Ítara ín kessú no mane. Ítarare maille mane de. Maille montor, eyó table talk goró ói. Marare dóra de no na. Maribólla Rohingyattu kessú toiyar óile, híinore maitto no diyóre, óre resolutionor acá di diyóre, koumor resolution hañdi hañdi mozolum boni boni bana resolution fas goré de híinor acá loiyóre boói táibo. Salamoti Council, Longchore Council. Toi héçe hoto doroza bandí Rohingyalla zobordos uggwá meeting gorér. Ki gorér? Hoto ekkán fas goijjé. Ki goijjé? Hoto manúcor moto fargarai félai izzotor sáte. Council kessú hísabe bóle. Te izzot ola manúcore foijjonto tar koumore, tarar maa boinore te beizzoti gorí féladde no ni. Bormar military ye tarar Bormani ókkolor adde, Bormaiya ókkolor tañe hollongi kúli féladde no ni. Rohingyare ki izzotor sáte kúli loi zaiyóre rakíbolla resolution fas goré de bóle. E resolutionor acá, acá hodin táibaré Rohingya koum. Ó báiyain, baf báiyain, maa boinain. Enkén ehsas no óiye de koum duniyair mazé añára. Rohingya koum hodin bettún endilla enkén ehsas sára koum. Bormar soler dhoilla, añára gorir dhoilla, añára buzir dhoilla, añára sai táki fosím mikká. Fub mikká sai, aró fub mikkáttú de asé zar zobin tel óibolla. Enkén himmot no goró de. Ó baf báiyain, maa boinain, zar zobin tel óibolla ekkána gorí himmot goró. Noóile gíri gíri IDP kemfor mazé de asé 2012-t haré hone ki goijjíl de. Mog Borma miliyóre bahana ekkán banai, faragún furai di, maa boinaindóre aij foijjonto kessú tuwai no fade asé. Militarir gáñthit golai aijjó foijjonto zulum rep gorédde asé. Thóor loi zaiyóre de asé gura gura Rohingyar fuaindóre matá eñra diyóre thóor fonna, falir mazé gola diyóre, tarár dinor mazé fargarai félaiye de beci asé. Ar kessúre de asé aikká forer. IDP kemp bana aikká ne, Foktuloti óre Copru dóra agagura Rohingyare kédai kédai golai de. Toó no buzé, toó bóle UN e ki gorí dito aibó, resolution fas goríbo de. E fura koumore de asé endilla buzái buzáiyóre, lalsi di di, acá di diyóre. Sáf gorí báci zaibá goi. Wokto asé de thaimor mazé nizottú noujuwan ókkol niyelo, strong goró, lami moidanot zar hók tel óibolla kucíc goró.